Ibá Ar Vision News. Aijja 2 tarík Me 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkanor fózzator babote komiconor riport nelaiyé dére hodún hodún luwa zade hotáre United Nationor insáni hókor hás nomainda Thomas Oji Quintanaye kobul gorí istekbal goijjé. Ar Arkanor akoliyot musolman ókkolore nicána banaiyéne ze fózzatún goijjé, ínor hosúrottí basibálla buli biccác nolage fán hodún riportor mazé leikké dé yíanolla yó perecani zahér goijjé. Komiconor riportor mocuwara mozin ziín gorón saá íin gorí faribálla Bormár hókumotoré Mistar Quintanaye himmot diyé. Hás gorí fózzator mazé ze tarátti hosúri asé, ítararé dóri karwai goríbálla bicí zoruri buli yó hoiyé. Arkanor fózzator mazé zimmadar ókkole nize baze musolman ókkolore nicána banai insáni hílaf hosúri goijjé dé ínor ilzam ó Mistar Quintanaye faiyé buli hoiyé. Komiconor mocuwarar mazé hodún sinta gorá foré dé hálot ó dahá giyé dé yían icára gorí diyé. Zeén niki mokedde Ruáingga koumoré síra gorí raká foribó hoiyé dé yían. Arkanor mazé musolman ókkol azadir sáte aái zai gorí nofaré fán maná gorí raikké dé yíanoré yó Mistar Quintanaye icára gorí diyé. Bormár hókumotor torfottí koum dunúare armotta milai dibar intezam goríbálla edde dúk fadde ítararé amotta zar zar zagat taré taré foóñsai dibálla hedayot diyé. Arkanor mazé Ruáingga musolman ókkolore forók gorédde yían koumi fózzador osol muda buli hoiyé. Yíanolla buli Arkanor Ruáingga 8 lakottí forók gorédde yían ar insáni hókor hílaf zulum ókkol mukabela gorá foredde yían ó icára gorí diyé. Bormár presidentor odar loi banail dé Arkanor fózzator inkuwari komicon íbar 500 membare gelle mongolbare Arkanor fózzator babote riport banai dé yían zomfoti zomfoti fori húnaiyé. E fañs zonottí ezzon decór namdak faca goróiya, ar ezzon ek parti kanun soloiya Jeneral Ne Winor futor bou, ar ezzon 88 nosol uckulla fuaindor lidar, ar ezzon óiye dé ek cómot decóttin nelai dil dé ar uggúa manúic. Akéri ezzon presidentor mocuwara doiya edde hotá bángi doiya ítara zomfoti zomfoti riport yíanoré fori maincóre húnaiyé. President Thein Sein e ítarar loi miliyéne taríkoré lari lari gelle bosór loti komiconor riport íba banaiyé. Lapdong Mura Kopa Maingor inkuwari yó Daw Aung San Suu Kyi rata endilla gorí banaiyé dé, ziyánolla decóitta manúic bekkún naraz zahér goijjé. Arkanor fózzator babote inkuwari komicon goijjé dé íin ar Lapdongor mazé inkuwari goijjé dé inkuwari komicon e dunuwa Naypyidor osol hamot aiyé dé hátiyar boni giyói. Ruáingga hoóde ibá ehón duniyair agagura maincór gale gale ói giyói, intanetot ó agagura ói giyói. Hás gorí Amerikar president Barack Hussein Obama yó gelle Novembaror mazé Bormát accíl dé yá, añára tuáñrattí ze izzotín asé, íin Ruáinggattí yó asé buli hoói Bormár agagura elan gorí diyé. Lekin Bormár hókumotor zimmadar hodúne Bormár decóittare Ruáingga hoóde ibá decóittar bútotti noó buli hoói zanai diyé. Ar zetará nizoré nize Ruáingga buli hoó, ítara Bormár noó, ítara bidecóitta buli hoói decóitta ókkolore zanai diyé. Ehón Daw Aung San Suu Kyi torfótti hotá hoibar ijazot asé dé U Yan Win ye Ruáingga hoóde ibá Bormár koumor bútotti noó buli hoói inkar goijjé. Baár decór precar asé dé yíanolla Daw Aung San Suu Kyi ye nize baze Ruáinggare inkar gorí nofaré dé yíano buzái hoiyé. Bormár thóur ókkolottí jan nomaribálla wada gorá foré ar fozzat ó gorí nofaré. Lekin thóur ókkole oinno manúic loi miliyéne fozzat goríyéne edún jan kiyólla marer yíanolla sual uçér. Buddhist aksoriyot asé dé diyán dec, Bormá edde Sri Lanka, dec ekkán loi ekkán 1000 mail lóti duñre. E duniyánor mazé dormor fozzat soler. E dec duniyánor mazé akaliyot musolman ziín cánti gorí tákoiya, íinor uore aksoriyot Buddhist ókkole fozzat gorér. Sri Lankar mazé Musolman ókkole goru zora de yíanor bahana di thour ókkol ziín niki Bodubala Sinar membar ókkol íine Musolmanor xilaf fozzat goijjé. Ítara Musolman ókkolor tijarotoré de abadiré nicana banaiyé. Lekin manúic hótara nogoré. Lekin Bormar halot Sri Lankar halotottú bará bout guna bicí hótara óiye. Bormar mazé 969 group thour ókkol zibár soddar Wiratu íba 2003or mazé ziyólor mazé bon accíl, 2012 mazé halas óiye. Ar ze Buddhist thour ókkol Buddhist dórommo ziín borabor soli za, ítara Sri Lankar Bodubala Sina edde Bormar Wiratur 969or karwai ókkolóre inkar goré. Buddhist dóromor mazé fañssán Dhamma wada asé dé ere ekkán óiye dé naforotore naforot loiyéne juab nodi, naforotore muhábbot loiyéne juab dedé yíano asé. Lekin Wiratu tará edde Bodubala tará muhábbotore naforot loiyéne juab dedde dahá zar. Dórmor azadir xilaf karwai goijjé dé yíanolla Bormar hókumotoré Amerikar government commissione black listor mazé raikké. Christianore, Musolman akkaliyotore edde hodún Buddhist thour ókkolor xilaf fozzat goijjé dé ínolla edde touziya diyé dé yíanor fisé Bormar hókumotor hát asé buli Amerikar government commissione hoiyé. Dórmor azadir babote Christianore edde Musolmanore bicí touziya ókkol diyé. Zeén niki Kachinor mazé Christian ókkolore militariye karwai goijjé dé íin edde Arkanor mazé Musolman Rohingya ókkolore nicana banaiyé dé yíano commissione hoiyé. Somaliyar mazé 2011 edde 2012 mazé búke mori giyé dé 2,60,000 maincór bútotti bicí icca gura fuain buli UN e hoiyé. North Korear razdán Pyongyangr xilaf karwai goijjé dé yíanolla Amerikar decóitta Pe Jung Ho zibá Korear manúic íbaré 15 bosór dukkór hamor fúañti ziyól diyé. Afganistán edde Pakistánor bordaror mazé dunú torfottí guli solasolor mazé Afganistánor fulic ezzon moijjé, Pakistánor militari duizon zokómi óiye buli dunú decór fulic ofisaror torfottí hoiyé. Pakistánor ziyólor mazé bon asé dé Indiyar jasus Sarabjit Singhoré houdi ókkole it loiyéne hamla gorí mari félaiyé. Íbar murudare íbar femiliye wapes maiggé. Bangladecót zonom faiyé dé Inglenor decóitta Moinuddin Choudhuryre 1971or mazé nosol saf karwai goijjíl dé yíanor hosúri faiyé dé yíanolla kourottí dóri félaibálla warrant nelai diyé. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.